คุณผู้ชมคะงานสำคัญเพิ่งจะผ่านไปนะคะสำหรับงาน Forbes Global CEO Conference 2024 จัดขึ้นที่กรุงเทพมหานครค่ะงานนี้จะมีวิสัยทัศน์ของนักธุรกิจไทยนะคะในงานสัมมนาใหญ่จริงๆแล้วต้องบอกว่างานนี้เป็นการรวมตัวกันค่ะของผู้บริหารองค์กรสำคัญทั่วโลกนะคะกว่า400ท่านที่มาร่วมการแสดงวิสัยทัศน์คุยกันหลายหัวข้อนะคะแล้วก็หาทางออกกับความท้าทายที่มีขึ้นเรามีโอกาสได้สัมภาษณ์นะคะกับทางด้านผู้บริหารจาก Forbes Media ด้วยเรื่องนี้เป็นยังไงให้คุณบุญชัยเล่าให้ฟังค่ะเมื่อวันที่ 20-21 พฤศจิกายน 2567 ที่ผ่านมามีงานสัมมนาใหญ่ระดับโลก Forbes Global CEO Conference 2024 จัดที่กรุงเทพมหานครได้รับความสนใจจากผู้บริหารและผู้นำทางธุรกิจมากกว่า 400 รายเข้าร่วมประชุมโดยมีแนวคิด New Paradigms เพื่อร่วมแชร์และหาทางออกกับโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วเหนือความคาดหมายรายการเศรษฐกิจ Insight ไปเกาะติดงานประชุมใหญ่นี้โดยวาระสำคัญที่ทุกคนจับตาคือการเสวนาของคุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรนอกจากนี้ยังมี CEO ของไทยอีกหลายคนที่ร่วมแสดงวิสัยทัศน์บนเวทีซึ่งวงเสวนาที่น่าจับตาคือ Thailand Now and Next ที่เชิญผู้บริหารองค์กรชั้นนำของไทยมาร่วมพูดคุยประกอบด้วยคุณสุภชัย เจรวนนท์ประธานคณะผู้บริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์คุณชาติสิริโสพลพนิชกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพและคุณประนตสิริวัฒนภักดีประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัท Fraser Property โดยทางคุณสุภชัยได้แสดงมุมมองเชิงบวกต่อสถานการณ์โลกรวมทั้งการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยจากจำนวนนักท่องเที่ยวที่คาดว่าจะแตะ 40 ล้านคนในปีหน้าและการฟื้นตัวของภาคธุรกิจค้าปลีกที่น่าจะเติบโตได้ถึง 10% ในปีนี้ยังมีแรงบวกจากการที่ภาครัฐกระตุ้นให้เกิดการลงทุนเพิ่มเติมในประเทศส่วนประเด็นเรื่องการค้าโลกนั้นไทยสามารถใช้ข้อได้เปรียบในการเชื่อมโยงชาติมหาอำนาจทั้ง2ประเทศได้นอกจากนี้คุณสุภชัยยังเน้นเรื่องความสำคัญของเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ที่จะเข้ามาช่วยยกระดับการทำงานลดค่าใช้จ่ายและเข้าใจลูกค้าได้ดีขึ้นส่วนการเปลี่ยนผ่านด้านดิจิทัลต้องอาศัยวิสัยทัศน์ของผู้นำและการเรียนรู้ใหม่ของผู้บริหารระดับสูงรวมทั้งการเปิดรับฟังความคิดเห็นของคนรุ่นใหม่ด้วยโดยเน้นบทบาทที่สำคัญของการศึกษาว่าเป็นรากฐานของอนาคตซึ่งจะช่วยสร้างความพร้อมให้กับคนรุ่นใหม่ให้เป็นแรงงานที่แข่งขันได้นอกจากนี้รายการเศรษฐกิจ Insight ได้สัมภาษณ์พิเศษมอยรา ฟอร์บส์ทายาทอาณาจักรธุรกิจและรองประธานบริหารของ Forbes Media โดยเธอเน้นความสำคัญของผู้บริหารหญิงที่มีส่วนในการสร้างคุณค่าต่อระบบเศรษฐกิจรวมทั้งการผลักดันความร่วมมือจากเครือข่ายที่ Forbes มีจากการทำธุรกิจมามากกว่า1ศตวรรษ And we know it's about a century of Forbes legacy, right? How could your family, how could your team do that? You know, I get that question a lot because to be in business, or as I said, Forbes was founded in 1917, over 100 years ago, a century ago. So how do you have sustainability? And for us, it's really about knowing who you are as a business. What is your purpose? For us, our purpose is to empower people to succeed not just in business, but in life, to provide the insights, the information, and the inspiration to be able to do important and impactful things in the world. When you know what your purpose is, it's much easier to go through disruptions. It's much easier to ride the waves of uncertainty and challenge because you have a sense of direction where you always need to go. When I started at Forbes, we were primarily a print magazine. Digital was growing, and people would constantly talk about Forbes in terms of a magazine, and I got very frustrated because I said, magazine, it's paper. It's a delivery mechanism. It's how we're serving our higher purpose in terms of helping people succeed. It doesn't matter if it's a printed page. It doesn't matter if it's a screen on your computer, a telephone, or on a stage. It's not about the how you fulfill your ambition, but it's about ultimately the why. And when you know your why, it's very, very clear the decisions you say yes or no to. It allows you to stay really focused, and it allows people to really come on board and understand what their vision is and understand the sense of direction, and more importantly, understand how they, in their roles, can be such an important driver of that success. สำหรับงาน Forbes Global CEO Conference 2024 ถือว่าประสบความสำเร็จและได้รับการตอบรับอย่างดีจากผู้เข้าร่วมงานซึ่งเชื่อว่าน่าจะเกิดการเชื่อมโยงไปสู่ความร่วมมือใหม่ๆมากขึ้น How was the event?
The event is fantastic. I think in the world that we're living in right now, with so many challenges from inflation to political instability around the world, to all of these issues in business, I think now more than ever, it's really important to have gatherings such as this one to hear insights and perspectives from others who are leading at scale, maybe in different industries, but who can have the insights and perspectives that I think are really critical to navigating the current environment. At the end of the day, the most important thing in business and why Forbes we've been successful, we've been around for over a century, is to really understand the fundamentals of what it takes to lead people. At the end of the day, what are the core principles of a great business? How do you make it sustainable? How do you think about growth? All of these different critical aspects of business. And what's been so important, and especially our growth in this region, is as we become more global in all of our businesses, the ability to make these types of connections, the ability to really think about how to have impact, and the ability to how to leverage each other's economies and resources and collaborations to really power business to new levels. I just did a panel where one of my panelists was working in over 140 different countries, another one 200 countries. And so the idea that we're now so connected, which can be transformational to our businesses, also create real challenges, but it takes very, very different leadership, I think, in some of the nuances as people grow today. We know that you found Forbes Women, right? And we see from the attendees at the conference, are there too few women there? Well, I think always there's the need for us to really continue to accelerate opportunities for women in business and leadership around the world. I started our platform almost 2 decades ago precisely because there was an opportunity for us to feature and profile more of the women in business who may not have been known or getting the spotlight, or more importantly, to be able to be a catalyst for change, to be able to share the insights, best practices to how to really create the most diverse and inclusive workforces. So we still have a long way to go around the world. We're seeing progress. It may not be as fast as all that we would like, but having done this now for 2 decades, I'm still very, very optimistic that there is real momentum. And when we think about how competitive our businesses are, the most important thing is human capital. It's your people, it's your talent. And I firmly believe to be a truly competitive business, to be one that not just survives but thrives, you need to have a diverse workforce. If you are leaving 50% of your population on the sideline, think about how much talent is not getting leveraged, how much insights, perspectives that could be fueling your business, and the idea that half of the workforce could be left behind is a real travesty to global business and society, more importantly. หนึ่งในปัญหาที่สำคัญที่สะท้อนความเหลื่อมล้ำที่รุนแรงของโลกคือช่องว่างรายได้ระหว่างเพศซึ่งเกิดขึ้นกับทุกเขตเศรษฐกิจเรื่องนี้ทุกภาคส่วนควรให้ความสำคัญทั้งระดับองค์กรและระดับประเทศขณะเดียวกัน Forbes ก็ยังฝากถึงแรงงานสตรีไปจนถึงผู้บริหารหญิงให้ก้าวต่อไปเมื่อหยุดค้นหาจุดแข็งและพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องด้วย It comes down to what you prioritize. The things that get prioritized, the things that companies and countries measure are the things that matter. And so if you can measure where you are, even if that reality is not what you hope to be, even if it sometimes can be stark in terms of where women are, you have to set a benchmark and you have to set goals, because the only way things change is when it matters to a leader, when they make it a strategic priority, when they understand that it's not just the right thing to do, but it is a driver of economic and social prosperity. So where we've seen the greatest cultural shifts, the greatest shifts in business, is when it comes from the top of a company or a country, when someone sees the real value and understands that it needs to be unlocked. Otherwise, if it's not genuine, if someone is doing it just for a policy to check a box, that never works, and that doesn't drive the transformative change that we so need to see in our businesses and in the world right now. You have to have a clear sense of the
the direction you want to go. And I don't mean that necessarily in terms of a career or a specific aspect of your life. Those things will get figured out. But I do think it's really important to set goals for yourself. It is important to set benchmarks, to have a sense of where you may want to go, even if that may change. You know, what we've seen now in the careers of the world's most successful women is it's not a straight line. Oftentimes it zigzags. And you have to have a sense of focus to see where you want to go. You also, though, have to realize that if you're lucky, life is long. And so you have to look at your life in terms of chapters. Some chapters you're going to be moving forward. Other chapters you're going to be moving back and stalling. But you still have to, at the end of the day, keep moving, even if it feels like you're treading water. So I would say, think of your life as chapters. Where you are right now, you know, in 5 years will look fundamentally different. And so have an appreciation. It's a moment in time. And the other thing I would say, which in some cultures is easier than others, but I think it's really understand what your strengths are and own them authentically. There's still many cultures where you do have to evolve or adapt to maybe a culture with more men or a style that is more conformed or not as dynamic as other cultures. But the thing I would say is know your strength. ค่ะนะคะคุณบุญชัยก็มีโอกาสสัมภาษณ์นะคะผู้บริหารจาก Forbes Media เห็นหลากหลายมุมมองนะคะเกี่ยวกับองค์กรโดยเฉพาะยิ่งพลังของผู้หญิงต้องบอกว่าสังคมไทยค่ะเป็นอีกหนึ่งสังคมที่เปิดกว้างนะคะให้ผู้หญิงเนี่ยได้สามารถโชว์ความสามารถของตัวเองนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเศรษฐกิจ Insight นะคะคุณผู้ชมอย่าลืมค่ะกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะแค่นี้คุณผู้ชมก็จะไม่พลาดรายการสดและก็คลิปดีๆมากมายค่ะ